Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Сегодня мы продолжаем изучать раздел «Казахстан. Моя Родина». Урок номер 11. Тема сегодняшнего урока – родной язык, ана тілі. Сегодня на уроке ты научишься слушать и понимать текст, отвечать на вопросы, выразительно читать стихотворения, создавать высказывания по схеме, использовать в речи слова-предметы, слова-признаки и слова-действия. Упражнение номер 1. Послушай стихотворение Кадыра Мырзали, какой наказ дает автор читателю. Қадыр Мырзалиевтің өлеңін тыңда. Автор оқырманға қандай нұсқау береді? Родной язык, ана тілі. Узнай родной язык, в нем сила и свобода. Узнай родной язык, в нем государство, гордость. Родной язык, в нем честь и совесть человека. Учи чужую речь, свою цени навеки. Ценить здесь в значении уважать, дорожить. Словарные слова: гордость, мақтаныш, честь, ар-намыс, совесть, ар-ұят, цени, құрметте, навеки, мәңгі. Прочитайте выразительно стихотворение. Послушайте чтение одноклассника или одноклассницы. Выучите наизусть. Өлеңді мәнерлеп оқыңдар. Сыныптасыңның оқығанын тыңда. Өлеңді жаттап ал. А теперь, ребята, давайте прочитаем это стихотворение на казахском языке. Ана тілі. Ана тілің біліп қой, еркіндігің, теңдігің. Ана тілің біліп қой, мақтанышың, елдігің. Ана тілің арың бол, ұятың боп тұр бетте. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Автор оқырманға ана тілің сенің еркіндігің, теңдігің, мақтанышың, өзге тілді білсең де, өз ана тіліңді құрметте дейді. Упражнение номер 2. Прочитай текст. О чем он? Придумай заголовок. Мәтінді оқы. Ол не туралы? Мәтінге ат қой. Главное богатство народа – это его язык и культура. Халықтың басты байлығы – оның тілі мен мәдениеті. Родной язык – это любовь мамы, тепло дома. Ана тілі – бұл ананың махаббаты, шаңырақтың жылуы. Язык – главное средство общения людей. Тіл – адамдар арасындағы қарым-қатынастың негізгі құралы. На нем думают, говорят, пишут письма, стихи, поют песни. Тіл арқылы ойланады, сөйлейді, хат, өлең жазады, ән айтады. В нашей стране 5 сентября отмечается праздник День языков народа Казахстана. Елімізде 1 қыркүйек Қазақстан халқының тілдері күні ретінде тойланады. Люби и береги свой родной язык. Өз ана тіліңді сүй, оған қамқор бол. Государственным языком в нашей стране является казахский язык. Еліміздегі мемлекеттік тіл – қазақ тілі. Можно озаглавить этот текст «Родной язык». А теперь ответим на вопросы. Первый вопрос. Что такое родной язык? Найди и прочитай предложение, в котором содержится ответ на этот вопрос. Напиши его в тетради. Ана тіл дегеніміз не? Осы сұраққа жауапты мәтіннің ішінен тауып оқы. Оны дәптеріңе жазып ал. Родной язык – это любовь мамы, тепло дома. Второй вопрос. Какой праздник отмечают в Республике Казахстан 5 сентября? 5 қыркүйекте Қазақстан Республикасында қандай мереке тойланады? 5 сентября в Республике Казахстан отмечают праздник День языков народа Казахстана. Третий вопрос. Какой язык в нашей стране является государственным? Елімізде мемлекеттік тіл қандай тіл?
В нашей стране государственным языком является казахский язык. 4-й вопрос. Почему надо знать и беречь родной язык? Неліктен ана тілін білу керек және қорғау керек? Потому что язык передает традиции и знания народа. Невозможно знать культуру своего народа, не зная своего родного языка. Упражнение номер 3. Рассмотрите схему, составьте высказывания, обсудите их с одноклассниками. Схеманы қарап, мәлімдеме жаса, оны сыныптастарымен талқыла. Язык – это орган вкуса, орган речи, средство общения. Средство общения – қарым-қатынас құралы. Язык – это важный орган чувств у человека. Он позволяет узнавать вкус различных вещей. С помощью языка люди могут обмениваться мыслями, информацией, выражать свои чувства, узнавать новое. Упражнение номер 4. Прочитай слова Абая. О чем они? Поделись мнением с одноклассниками. Напиши в тетради высказывания. Абайдың сөздерін оқы. Ол не туралы? Өз ойыңды сыныптастарыңмен бөліс. Дәптеріңе осы мәлімдемені жазып ал. Родной язык – это наше великое наследие. Великое наследие – ұлы мұра. Ана тіліміз – бұл біздің ұлы мұрамыз. Упражнение номер 5. Прочитай. Вместо точек вставь нужные слова. Напиши в тетради. Сөйлемдерді оқып, көп нүктенің орнына керекті сөздерді қой. Дәптеріне жазып ал. Слова подсказки. Казахский, русский, уйгурский, английский, родной. Мой родной язык. Менің ана тілім. Я считаю, что мой родной язык – казахский язык. В этом предложении вместо точек поставили слово «казахский». Я разговариваю и пишу на нем. В моей семье все говорят на казахском языке. В этом предложении вместо точек поставили слово «казахском». Я люблю свой родной язык. В этом предложении вместо точек поставили слово «родной». Упражнение номер 6. Подумайте и назовите в каждой строке лишнее слово. Объясните свой выбор. Әр қатардағы артық сөзді атап түсіндір. Первая строка. Говорю, думаю, народ, ценю. На этой строке лишнее слово «народ» отвечает на вопрос «кто?». Это слово «предмет». Остальные слова «говорю», «думаю», «ценю» слова «действия» отвечают на вопрос «что делаю?». Вторая строка. Родной, свободный, совесть, живой. На этой строке лишнее слово «совесть» отвечает на вопрос «что?». Это слово «предмет». Остальные слова «родной», «свободный», «живой» – это слова «признаки», отвечают на вопрос «какой?». Третья строка «гордость», «честь», «чужой», «общение». На этой строке лишнее слово «чужой». Это слово «признак», отвечает на вопрос «какой?». Остальные слова «гордость», «честь», «общение» – это слова «предметы», отвечают на вопрос «что?». Итог урока. Я узнал, узнала о родном языке. Я научилась использовать в речи слова-предметы, слова-признаки и слова-действия. Спасибо вам за урок. До следующей встречи.